Viajeros y exploradoras, muy buenas noches, bienvenidos y bienvenidas, gracias por estar con nosotros. Arrancamos Norris Viajando con un gran programa visitando una reserva en el Chocó, pero no en el Chocó andino, sino en el Chocó costero. Escríbanos por favor al 0999039000 para saber sobre cualquier establecimiento turístico como hotel, restaurante o experiencia que quieran conocer aquí en nuestro país, en el Ecuador. Estoy fascinado de contarles lo que vamos a hacer hoy. Entre otras cosas, conoceremos un pajarito muy especial que comparte su vida con Joao, fuera y dentro de casa. Luego estaremos visitando esta finca para ver si es que tú quisieras ser un voluntario con el medio ambiente, con nuevos cultivos relacionados con el cardamomo y otras maravillas. Y después visitaremos un sitio arqueológico precisamente dentro de este Chocó costero en Mompiche, en Esmeraldas. Estamos hablando de la finca de Joao, ya lo van a conocer, es un gran personaje y seguramente van a aprender y a interesarse también en cómo preservar y cultivar esta maravilla de tesoro que tenemos en Esmeraldas. Mis redes sociales, @Norris Viajando en Instagram y Facebook, @Norris Viajando en Instagram y Facebook. Así que ahora mismo quiero que comencemos ya con esta visita y guía de Joao para preservar el Chocó costero en Esmeraldas, conocer a su pajarito. Tiene un pajarito muy especial, ya lo van a ver ahora mismo, me da risa porque es muy dulce, es una belleza, ahora lo están viendo en imágenes. Y también estaremos disfrutando de su finca y de su estilo de vida para preservar y conocer esta zona al norte de la costa de nuestro país. Así que aquí arrancamos, bienvenidos y bienvenidas. Así que Miguelito, dale play que quiero conocer a ese pajarito ahora mismo. Nosotros transformamos, yo cuando digo nosotros, yo y Ramón, fuimos las primeras ACUS. Yo me refiero a mi ACUS como una finca de biodiversidad, que es una categoría de área protegida reconocida por los gobiernos provinciales. Conservamos diferentes fragmentos de bosque para darle diversidad. Joao, ¿hay todavía monos? Sí, hay monos. Hay monos aulladores. Aquí espero que podamos ver unos o si no, oírles. Ayer estaban justo alrededor de mi casa. Hola. ¿Quién está acá? Ahí está. Ah, Birdie. Venga, ya. This is a bluebird. Bluebird is hungry, man. Se cayó del nido, ¿no? Y ahora siempre está por acá. Siempre está por acá. O sea, todavía es jovencita, ¿no? Pero duerme afuera, a veces duerme adentro, ¿no? Ya, y vuela ahí por esta, entra por aquí, sale por esta ventana. Yo soy un conservacionista, un ecólogo de profesión. Vivo aquí en Mompiche ya casi unos 15 años. Nosotros tenemos áreas de conservación que pueden venir a visitar, una fundación que se llama la Fundación Aullador. Viajeros y exploradoras, quiero presentarles a la pajarita más increíble que se puede conseguir uno aquí en Mompiche. Es más dócil que un pinzón. Tengo comiendo mi pulsera. Uch. Ya, no, tampoco. Me voy a picar. ¿Ah? Amigo. Es un personaje. Sí. Joao, ¿cómo se llama esta zona? Estamos en la vecindad de Mompiche, que es en el cantón Muisne, y estamos de hecho en la parroquia San Lorenzo, ¿no? Nosotros vamos en dirección a la finca El Aullador. El aullador. Biogeográficamente hablando, estamos en la región biogeográfica del Chocó, ¿no? Que se extiende desde aquí en el Ecuador hasta, digamos, Panamá. ¿Por qué es importante cuidar el Chocó? Mira, el Chocó es el ecosistema en el Ecuador que tiene el más alto índice de endemismo, o sea, qué especies solo que ocurren en el Chocó. Es uno de los ecosistemas más biodiversos del mundo, es considerado una biodiversity hotspot, ¿no? Un punto caliente de la biodiversidad. Lo increíble es que allá atrás
No sé si ahí se puede ver mejor, pero está la entrada del mar, me imagino que es Muisne lo que está allá atrás, ¿no es cierto? Claro, Muisne está ahí atrás y esta bahía ahí es la bahía así de Muisne, ¿no? Había conocido el Chocó, pero desde la parte de Mindo, esta zona del Mashpi y esto, pero no sabía que el Chocó se extendía hasta la costa misma. Incluso se extiende hasta el Perú, Perú. Y incluye una zona árida, pero del Chocó, ese es de la costa y luego hay el Chocó andino que se adentra. Entonces esta es una zona especial. Es una zona especial. Mientras aquí está todo mojado, la carretera, alrededor ahí, bajando ahí, ya se seca. Ya se seca. Sí, los microclimas son increíbles. Cambiando casi de pisos climáticos conforme caminas o bajas unos metros. Totalmente. Aquí es la entrada del sendero. Hay una larga extensión de piscinas camaroneras. Estas piscinas camaroneras están todas, digamos, implantadas en lo que eran antiguamente, digamos, humedales. Y estas zonas planas son las más amenazadas. Aquí específicamente tenemos un problema que hay personas inconscientes que ponen incluso venenos, hipermetrina y todo para capturar camarones de río. Esta aquí es una balsa, ¿no? Es una especie que crece muy rápido y es una especie que nosotros llamamos pionera o colonizadora. Eso significa que es una especie que cuando tú botas el bosque, ella entonces es una de las primeras especies a colonizar el lugar. Hay un incentivo muy grande ahora para la gente botar el bosque y crezca y ahí después de 5 años tienen una cosecha de balsa. La demanda por la energía eólica está causando la deforestación aquí en el Chocó del Ecuador. Esta fue la razón por la cual yo vi que era sumamente importante comprar este pedacito aquí para proteger por lo menos un fragmentito, ¿no? ¿Hay más gente que se ha unido a esto? ¿Qué extensión ahora está protegida? Mire, nosotros hemos formado una red de propietarios con un compromiso con la conservación. La red de reservas privadas de Mompiche. ¿Y la idea es que cualquier persona puede sumarse solo comprando un pedazo de terreno para ponerlo en conservación? Sí, o cualquier persona que tenga un terreno y diga, mira, yo estoy comprometido, voy a dejar 80% en conservación, o 90%, o porcentaje que crea. Muy bien, excelente, espero que les haya gustado, a mí me fascinó. Es una zona especialmente particular de nuestro país, está muy cerquita de la capital, a solamente 6 horas de Quito, disfrutando de un gran paisaje, atravesando varias provincias, inclusive para llegar a este lugar. Y bueno, la recomendación para que de todos los sitios del país puedan ir a la finca El Aullador de Joao, pueden ver monos y otras maravillas. Vamos a hacer un pequeño corte comercial, pero cuando regresemos estaremos precisamente aprendiendo sobre el cardamomo, que es una de las 3 especias más valiosas del mundo, después de la vainilla y el azafrán. Así que el cardamomo, esta maravilla de especia, la van a conocer ahora en este lugar. Y si quieren hacer voluntariado, también les cuento cómo. Ya regresamos, esto es Norris Viajando. Y en un ratito estamos con ustedes. No se vayan, porque si se van, se lo pierden. Ya volvemos.